aastanäituse ideele sai pandud pealkiri teistmoodi. See oli nüüd niisugune tööpealkiri, mis lõpuks jäi ka päris pealkirjaks. Tõsõnaga, kui ma kandideerisin aastanäituse kujundajaks, siis ma mõtlesin, et miks ma seda võiks üldse teha. Ja mõtlesin välja, et prooviks teha sellise nipi, et kunstnikud tooksid mingisuguse töö, mis oleks nende traditsioonilisest niisugusest liinist erinev, ehk siis teistmoodi. Et kas ta siis on täitsa teisest valdkonnast, et skulptuur toob näiteks maali või maali ja skulptuuri, või on siis tehniliselt või mingisuguse sisu poole pealt. Ja et asja lihtsamaks tees, ma ütlesin neile, et nad vaadaku selle mõttega, et kui nad toovad mingi teose, panevad selle välja ja Tartus on siukene väike ringkond siin, et sõbrad tuttavad tulevad ja kui nad vaatavad seda asja, kas nad saavad kohe aru, et see on tema tehtud, eks ole. See oleks võinud niimoodi olles. Aga ütleme nii, et mingisugune 20% ehk või heal juhul on nii, mis ma mõtlesin, mis on võib-olla ehk teoks isegi saanud. Mõned asjad on sellised, kus kunstnik arvab, et see teos on teistmoodi, aga ta on ikkagi selgelt ära tuntav. Ja siis ülejäänd on ikka nii enam vähem nii nagu ta on, nii et pealkiri ehk lubab praegu, näitse pealkiri ehk lubab rohkem, kui see sisu poolest siiski teistmoodi on. Ma ei tea, on siukene asi, mis on just nagu kogu aeg olnud olemas. Kujundaja poole pealt minu mõelest on ta üks paras pähkel läbi aamustamiseks. Ja minu mõelest ütleme nagu aasta lõpu näitusel on ainult sisuliselt ja üks kontseptsioon. See on, et inimesed, kes need pildid toovad, kui ei ole ikka nagu täielik, et ei kannata üles panna, eks ole, ühel või teisel põhjusel, et põhimõtteliselt peaks nagu saama need inimesed oma piltidega välja. Ütleme, et see oli siis sel juhul minu kontseptsioon kuraatorina. Et ma jätsin suhteliselt vähe asju välja, üldse mitte hea meelega ja nüüd lõpuks siis nagu selgus oli see siis kunstnike poole pealt rekordnäitus või? Et 132 kunstniku. Aga tuleb vist vaadata pildi kaupa lihtsalt seda näitust. See võiks olla see aastalõpu näituse idee. Mina teda ära jätaks ausalt öeldes. Mina temaga ikkagi tegeleks, et tundub, et see... Ma arvan ka, et ma ei tea, kas see statistikat on tehtud, aga mul on tunne, et see aastalõpu näitus kogub päris suure hulga inimesi, kes siit läbi käivad. Ühte või teispidi see võiks ju ometi hea olla kunstnike või kunsti jaoks.